ministry. Entaun hanesan ita ko'alia ona. So me, I will just go directly to the word of God. Tanba ha'u ko'alia barak ona, entaun ha'u sei diretamente ba Maromak nia liafuan. And the message today Mensajen ba loron ohin is called mak hanaran Evangelism and Holiness. Evanjellu no Santidade. And remember, we are still in our theme of La'o Hela Hamutuk ho Espíritu Santu. Ya, lembra nafatin katak ita sei nafatin iha ita-nia tema ne'ebé ohin leet ona. Yeah, our theme of this year is taken from the book of Galatians 5:25. Ita-nia tema ba tinan ida-ne'e mak iha Galásia 5:25. And we have shared many things concerning the Holy Spirit. Ita fahe ona buat barak kona-ba Espíritu Santu. And now, today, I want to share about evangelism and holiness. No loron ne'e ha'u hakarak fahe ba ita kona-ba evanjelizasaun no santidade. And we told you that you cannot do the work of God No ami ko'alia ona katak ita labele halo Maromak nia servisu without the power of the Holy Spirit. Labele ho podér, la ho podér Espíritu Santu nian. And so this is just a breakdown No ida-ne'e hanesan atu fó-hatene ba ita of what we talked in a general way. Halo sumáriu de'it buat ne'ebé mak ita halo ona ho maneira baibain. But now we want us to talk in a particular way. Maibé agora ita hakarak hodi ko'alia liuhusi dalan partikularmente nian. And now we are going to look about evangelism No agora ita sei haree ba iha evanjelizasaun and the holiness which is produced by the Holy Spirit. No santidade ne'ebé mak Espíritu Santu kria. And as I share this, the message of today, No ha'u hanesan ko'alia ona katak mensajen ba loron ohin, somebody said, ema balun dehan, and it is a biblical truth ida-ne'e lia-loos ne'ebé Bíblia nian, that if a church does not evangelize, katak se karik nu'udar igreja la halo evanjelizasaun, that church is also lost. Igreja ida-ne'e mós lakon. If the church does not reach the lost sinners, Se karik igreja la to'o iha ema sala-na'in sira ne'ebé mak lakon, the church itself is lost. Igreja ne'e rasik mós lakon. And so the church has a great duty of evangelism. Entaun, nu'udar igreja ita iha tugas boot kona-ba evanjelizasaun nian. And that is also what drives the whole mission of CITAM. No ida-ne'e mós buat ne'ebé mak lori misaun, lori tomak misaun CITAM nian hotu. Evangelism and discipleship. Evanjelizasaun no halo disipuladu. We reach the lost. Ita hato'o ba ema lakon sira. And when they come in the church, No bainhira sira mai iha igreja, we disciple them. Ita halo disipuladu ba sira, disípulu ba sira. And so we have a great responsibility of evangelism. Entaun ita iha responsabilidade boot ba kona-ba evanjelizasaun. And I want first of all to share a scripture that will guide us. Ha'u hakarak, primeiru ha'u hakarak fahe eskritura ne'ebé mak sei lidera ita. It does not talk directly about evangelism, Ida-ne'e la ko'alia diretamente kona-ba evanjelizasaun. But it gives a sense of the topic I'm going to share about. Maibé ida-ne'e bele fó siénsia kona-ba tópiku ne'ebé mak ha'u sei prega. Let us read Galatians 2:14. Mai ita lee Galásia 2. Galásia 20 Éfeso. Let me first of all read in English. Husik ha'u lee uluk iha Inglés. From New King James Version. But when I saw they were not straightforward about the truth of the gospel, I said to Peter before them all, "If you, being a Jew, live in the manner of Gentiles and not as a Jew, why do you compel the Gentiles to live as Jews?" Maibé, bainhira ha'u haree katak sira la halo tuir lia-loos husi evanjellu, ha'u dehan ba Pedro iha sira hotu nia oin, se karik ita nu'udar ema judeu ida, moris tuir ema jentiu sira no la'ós hanesan ema judeu, nusá mak ita obriga ema jentiu sira atu moris tuir ema judeu sira? Yeah, this is Paul who is talking to Peter. Ida-ne'e Paulo mak ko'alia ba Pedro. And Peter visited Paul. No Pedro vizita Paulo. And the people they were living with, Ema sira ne'ebé mak sira hela hamutuk, they were Gentiles. Sira mak ema jentiu sira. And when Peter, then there were people from the church of Peter who joined later. No mós depois de ida-ne'e, igreja Pedro nian mai hamutuk ho sira. And then there before Peter was celebrating together with the Gentiles. Antes ne'e, Pedro nia la selebra hamutuk ho ema jentiu sira. But when the people from his church joined him, Maibé bainhira nia ema sira husi igreja hamutuk ho nia, he started hearing. Nia komesa ta'uk. Because there were some things they were doing. Tanba iha buat ruma ne'ebé mak sira halo. And now Peter here, No agora Pedro haree, the people from his church comes. Ema sira husi nia igreja mai. And they had some restrictions. No sira haree buat ruma. And now, No agora, Peter started hearing. No agora Pedro komesa ta'uk. And it is here, my point is here in the last part. Ha'u-nia pontu sei iha ne'e ida ikus ne'e. If you being a Jew, Se karik ita mak ema judeu, live in the manner of Gentiles, no ita hela iha ema jentiu sira, and not as the Jews, no la'ós hanesan ema judeu, why do you compel the Gentiles to live as Jews? Nusá mak ita obriga ema jentiu sira atu moris tuir ema judeu sira? Jews were known as holy people. Judeu sira mak momentu ne'ebá sira mak ema ne'ebé santu. And they were example of holiness to the rest of the world. No sira presiza sai ezemplu santidade nian ba mundu tomak. And now here the question is like asking, No agora iha ne'e perguntas hanesan ne'ebé husu, if you are a saved person, se karik ita mak ema ne'ebé simu ona salvasaun, and you don't live like a holy person, no ita la hela hanesan ema ne'ebé santidade, why do you tell the lost people to become holy or to get saved? Entaun tanba sá mak ita ko'alia ba ema lakon sira hodi simu salvasaun? And from this, it makes sense No liuhusi ida-ne'e, ida-ne'e bele iha signifikamente that a good evangelism katak evanjelizasaun ne'ebé mak di'ak is the one where we exercise holiness maka ida ne'ebé ita bele hatudu santidade, and we are able to tell others to come to God so that they can also be holy like No God. ita bele ko'alia hatete fali ba ema sira seluk hodi mai ba igreja no sai santidade ba, sai santu hanesan ita. Because the whole duty of evangelism Tanba tugas evanjelizasaun nian is to go and preach unto people, maka atu bá hodi prega ba ema, to bring people into the kingdom of God. Hodi lori ema mai ba Maromak nia reinu. And when they come, they are not called to come and sit down, No bainhira sira mai, sira la'ós hetan xamadu hodi mai tuur de'it. But they are called to come and walk in holiness. Maibé sira hetan xamadu hodi mai hodi la'o iha santidade. They are called to come and walk in step with the Holy Spirit. Sira hetan xamadu hodi mai hodi la'o iha Espíritu Santu. And it is only through holiness that God can be glorified. No ida-ne'e só liuhusi santidade mak Maromak bele hetan glória. Even God commands us to be holy, for He is holy. No Maromak mós fó-hatene ba ita hodi ita bele sai santu tanba nia mak santu. I would also like to say that Ha'u hakarak ko'alia katak that evangelism katak evanjelizasaun or reaching the lost people ou atu hato'o ba ema sira ne'ebé mak lakon is a great priority of Jesus, maka ida-ne'e maka prioridade kona-ba Jesus. The great priority of God, Prioridade boot ba Maromak. And the great priority of the Holy Spirit. No prioridade ne'ebé boot ba Espíritu Santu. God and Jesus Christ and the Holy Spirit, Maromak, Jesus no Espíritu Santu, they do not take evangelism lightly. Sira la'ós lori evanjelizasaun diretamente. It's a great business unto them. Ida-ne'e business ne'ebé mak boot ba sira. Reaching the lost people, Hato'o ba iha ema sira ne'ebé mak lakon. Reaching the sinners. Hato'o ba ema sira ne'ebé mak sala-na'in. And that is why Jesus died on the cross. No tanba ida-ne'e mak Jesus Kristu mate iha krús. If the world was holy, Jesus could not have come down in this world. Se karik mundu ne'e mak santu, Espíritu Santu ne'e, Maromak, Jesus la presiza mai iha mundu. But Jesus himself was an evangelist. Maibé Jesus nia an rasik hato'o, sai nu'udar evanjelizasaun. And left to us a great responsibility for us to go and preach everywhere in the world. No nia husik responsabilidade ne'ebé mak boot ba ita hodi bá mundu tomak hodi evanjelizasaun. And whenever one person, whenever one person, No atu ida-ne'e ema ida de'it, not two people, one person, la'ós ema na'in-rua, ida de'it, receives Jesus Christ, simu Jesus Kristu, it's a great celebration in heaven. Ida-ne'e selebrasaun boot ida iha lalehan. Jesus, God, the Holy Spirit, and the angels celebrate. Jesus, Maromak, no Espíritu Santu no anju sira, sira selebra. Because it's a great thing. Tanba ida-ne'e buat ida ne'ebé mak boot. And in the church of God, we need also to have that attitude. No nu'udar Maromak nia igreja ita mós presiza iha atitude ida-ne'e. That winning the lost people, winning the lost people. Katak atu manán ema sira ne'ebé mak lakon. Is a great and honorable work in the presence of God. Ida-ne'e buat boot no onra boot iha Maromak nia prezensa. We are going to read Luke chapter 15. Ita sei lee Lukas 15. But in the interest of time, let me summarize it. Maibé duké ita gasta tempu husik ha'u halo rezumu. We are only going to read some specific verses. Ita sei lee versíkulu ne'ebé mak espesífiku. But let me summarize the whole chapter. Maibé husik ha'u halo sumáriu ba kapítulu tomak. Jesus Jesus was preaching to sinners. Prega ba ema sala-na'in. The thieves, Na'ok-teen, the tax collectors, ba koletór taxa, prostitutes, ba ema sira halo sala adultériu. And these people are people who are rejected by people because of sins in the community. No ema sira-ne'e, ema sira ne'ebé rejeita sira tanba sala hirak ne'ebé mak sira halo. Just like here in East Timor. Hanesan mós iha Timor-Leste. Dura ema bosok. People who lie. Imi gosta ema ne'ebé mak bosok-teen? Do you love people who kill? Imi gosta ema ne'ebé mak oho dor? Now, Agora, Jesus preached to these people. Jesus prega ba ema sira-ne'e. And they received salvation. No sira simu salvasaun. And now he was eating and celebrating together with them. No agora nia han hamutuk no selebra hamutuk ho sira. And the people are not happy. No ema sira ne'ebá la kontente. Because Jesus is associating with the people who have been sinning. Tanba Jesus tuur hamutuk ho ema sira ne'ebé mak sala-na'in. And that is why he gave them three stories. Three stories. Tanba ne'e mak nia fó istória tolu. That shows the importance of reaching the lost people. Ne'ebé mak hatudu ba ita importante ba hato'o ba ema sala, ema lakon sira. And the first one, No ida primeiru, he told them there was somebody who had 100 sheep. Nia ko'alia ba nia iha ema balun, iha ema ida ne'ebé mak iha bibi 100. Bibi malae, bibi malae 100. And one got lost. No ida lakon. And he left the 99. No nia husik bibi 99. And he went to find that one which was lost. No nia bá buka ida ne'ebé mak lakon. And when he found it, No bainhira nia hetan ona, he was happy. Nia kontente. Because of that one lost sheep. Tanba bibi ne'ebé mak, bibi ida de'it ne'ebé mak lakon. And Jesus said in verse 7, No Jesus dehan iha versíkulu 7. And I want us now to read that verse 7, 8. No ha'u hakarak ita lee iha versíkulu 7. Luke 15, verse 7, sorry. Luke 15, verse 7. Lukas 15, 7. 7. Hetan, amen? Amen. Di screen ini. Oke, ida, rua, tolu. Nune'e ha'u hatete ba imi, iha lalehan sira haksolok kona-ba sala-na'in ida ne'ebé arrepende. Sira haksolok liu fali duké ema loos na'in 99 ne'ebé la presiza arrepende. Are we together? Imi komprende ka lae? Reaching one person to come to Jesus is a very important work in the eyes of God. Lori ema sala-na'in ida de'it mai iha Maromak nia prezensa ida-ne'e importante loos. The other example that Jesus gave, Ezemplu ida seluk, seluk ne'ebé mak Jesus fó. There was a woman who had osan mutin. Iha feto ida ne'ebé mak iha osan mutin sia. And one got lost. No ida lakon. And the woman swept the whole house finding that one osan mutin. No feto ida-ne'e nia saida, dasa uma laran tomak hodi buka osan mutin ida-ne'e. And when she got it, No bainhira nia hetan, she was happy nia kontente, and called the friend to celebrate. No nia bolu nia maluk sira hodi selebra. And then Jesus concluded in verse 10. No Jesus, Let us read verse 10. Jesus halo konklui iha versíkulu 10. Yeah, let us read, mai ita lee hamutuk. Ida, rua, tolu. Nune'e ha'u hatete ba imi, Maromak nia anju sira haksolok kona-ba sala-na'in ida ne'ebé arrepende. Yeah, Jesus said that in heaven, Jesus dehan katak iha lalehan, that people are happy like that woman who got one lost coin. Iha lalehan, ema sira iha lalehan kontente, hanesan feto ne'ebé mak hetan fali nia osan-meen ida-ne'e. And he gave another story also. No nia mós fó tan istória ida. And I know this one all of you know. No ha'u hatene ida-ne'e imi hotu hatene. A man who had two sons. Ema ida ne'ebé mak iha oan-mane na'in-rua. And one son said, "My father, give me my wealth." No ida oan ida dehan, "Ama, ha'u-nia apá fó ha'u-nia rikusoin ba ha'u." And the son went in a far country. No nia oan-mane ida bá iha nasaun dook ida. Used all the money and it got over. Nia uza osan hotu no remata hotu. Then he started thinking and thinking that I will go to my father like a servant, not like a son. No nia komesa tuur no nia hanoin kona-ba nia aman, nia dehan ha'u sei bá hasoru nia aman nu'udar servante, nu'udar atan, la'ós oan. And he went back home. No nia fila fali ba uma. Thinking that the father will not be happy about him. No nia hanoin katak nia aman sei la kontente kona-ba ida-ne'e. But when the father saw him, Maibé bainhira nia aman hetan nia, he was very happy and joined him and kissed him. No nia kontente no nia mai no rein nia. And he ordered an animal to be killed. No nia hatete ba nia atan sira hodi oho animál. And good food to be cooked. No iha hahán ne'ebé mak di'ak hodi te'in. And they celebrated together. No sira selebra hamutuk. And then we are going to read the conclusion on verse 32. No ita sei lee konkluzaun iha 31. 32. Ida, rua, tolu. Maibé ida-ne'e loos katak ita selebra no haksolok. Tanba ó-nia alin ne'e uluk mate, no agora nia moris fali. Uluk nia lakon, no agora ha'u hetan fila fali. Yeah, the reason why they celebrated. Razaun tanbasá mak sira selebra. And here the father is talking to the older son because the older son was not happy. Iha ne'e nia aman ko'alia ba nia maun tanba nia maun la kontente. He gives two reasons. Nia fó razaun rua. That one, he was dead. Katak primeiru, nia mate ona. And the other reason is he was lost and now he is found. No ida razaun ida seluk tan maka nia lakon no agora hetan fila fali. The great reason that makes the heaven to celebrate when one sinner comes to Christ. Razaun di'ak tebes ne'ebé mak halo lalehan sira selebra ba ema sala-na'in ida mai fali ba Kristu. Is because all sinners are dead because of their sins. Tanba razaun tanba ema sala-na'in hotu mate ona tanba sira-nia sala. And when one sinner repents, No bainhira sala-na'in ida arrepende, a life is saved. No sira hetan moris. And the other thing that made the father to celebrate No ida seluk tan ne'ebé mak halo aman selebra is that uluk nia lakon, no agora ha'u hetan fali nia, because the son was lost. Tanba nia oan-mane ne'e uluk lakon. But now he has been found. Maibé agora nia hetan fila fali. And because our God is the creator of the whole world, Tanba ita-nia Maromak maka Maromak ne'ebé kria mundu tomak. His purpose was not a man to sin. Ninia objetivu maka nia lakohi atu ema halo sala. He wanted man to live happy. Nia hakarak ema moris ho kontente. But when man sinned and died, Maibé bainhira ema halo sala no mate, and when he got lost because of sin, no bainhira nia lakon tanba sala, it becomes the responsibility of God who created them. Maibé no ida-ne'e sai responsabilidade ba Maromak ne'ebé kria sira. To give them eternal life. Hodi fó moris rohan-laek. And return them in the kingdom of God. No hodi lori fila fali ba Maromak nia reinu. Number two, I want us also to look at something else. Segundu tan mak ha'u hakarak ita haree buat balun. One, we have defined that evangelism is reaching the lost. Ida seluk tan mak ita define ona katak evanjelizasaun maka atu evanjellu ba ema sira ne'ebé mak lakon. Evangelism also takes many ways. Evanjelizasaun mós iha maneira barak. Evangelism is not only doing a big crusade. Evanjelizasaun ne'e la'ós atu halo de'it krús boot ida. And preaching to sinners. No hodi prega ba ema sala-na'in sira. Evangelism involves even our personal testimony. Evanjelizasaun ne'e envolve mós ita-nia testemuña pesoalmente, pesoál nian. You can share your testimony to a sinner, and that sinner, because of the testimony, says, "I will receive Jesus." Ita bele fahe ita-nia testemuña ba ema sala-na'in ne'e, no ema sala-na'in ne'e tanba rona ita-nia testemuña, nia sei dehan, "Ha'u hakarak simu Jesus." Evangelism also involves giving people material to read, they read on their own, and they receive Jesus. Evanjelizasaun mós hodi fó ba ema materiál ne'ebé presiza no sira lee ba sira-nia an no sira mós bele simu Jesus. So evangelism involves many things. Entaun evanjelizasaun ne'e envolve buat barak. And today we have what we call tele-evangelism. Tele-evangelism. No loron ohin ita iha buat ida ne'ebé mak hanaran tele, evanjelizasaun tele. Tele means far. Tele, far. Far? Far. Yeah. Tele signifika katak dook. Yeah, that is why we have telephone. Telephone. Oh, tanba ne'e mak ita iha telefone, ou tele. Because you are phoning far. Tanba ita telefone ba iha dook. That is why we have television. Tanba ida-ne'e mak ita iha televizaun. Because you are casting far. Tanba ita halo, sira hatudu husi dook. That is why we have telegraph. Tanba ne'e mak ita iha telegram. Because you are typing far. Tanba ita hakerek husi dook. That is why we have tele-evangelism. Tanba ne'e mak ita mós iha evanjelizasaun tele. Because you are evangelizing far where you cannot reach with your physical body. Tanba ita halo evanjelizasaun husi dook ne'ebé mak ita-nia fizikalmente labele to'o iha ne'ebá. Like right now with Facebook and YouTube, we are doing tele-evangelism. Agora, hanesan agora daudaun iha Facebook, iha YouTube, ita halo evanjelizasaun tele. If God helps CITAM East Timor, we get our own TV station, our own radio station, we shall also be doing tele-evangelism. Se karik Maromak ajuda CITAM hodi iha ninia televizaun, hodi iha ninia, what? Rádiu. Rádiu, ita bele halo evanjelizasaun tele. So evangelism takes many ways. Entaun evanjelizasaun iha maneira barak. The key here is reaching somebody who is lost. Xave iha ne'e maka atu hato'o ba ema sira ne'ebé mak sala. Whether you will use your mouth to preach, Ita atu uza ita-nia ibun hodi prega. Share your testimony, Fahe ita-nia testemuña. Use social media, Uza sosiál media. Share materials. Fahe sasán. All those are forms of evangelism. Buat sira-ne'e, ne'e mak maneira hodi halo evanjelizasaun. And now I come to the message I want to share today. No agora ha'u mai iha mensajen ne'ebé mak ha'u hakarak fahe ba loron ohin. Evangelism and holiness. Evanjelizasaun no santidade. And we are going to look at how holiness Ita sei haree oinsá santidade makes evangelism possible. halo evanjelizasaun sai posivel. Is that evangelism Maka evanjelizasaun is possible bele, posivel because we have a holy God. tanba ita iha Maromak ne'ebé santu. If our God is not holy, Se karik ita-nia Maromak la santu, he could not have the responsibility of reaching the lost. nia la iha responsabilidade hodi hato'o ba ema lakon sira. He could not have the responsibility of reaching the sinners. Nia labele iha responsabilidade hodi prega ba ema sala-na'in sira. So the first important thing is that evangelism is possible because our God is holy. Entaun, buat ida ne'ebé mak importante loos, ne'ebé mak primeiru maka, yes. Our God is holy. Ita-nia Maromak ne'e santu. And that is how our God is. No, ida-ne'e mak ita-nia Maromak. Our God is always holy. nafatin santu. From the time of old Husi hahú uluk kedas. Up to now, To'o mai agora. Until the time we shall live with him eternally, tinan ba tinan, our God is always holy. To'o tempu ne'ebé mak to'o mai hodi ita hela ho nia iha moris rohan-laek, ita-nia Maromak nafatin santu. It's out of this holiness of God. It's out of this holiness of God. It's because of this. It's because of the holiness of God. Tanba Maromak, santidade Maromak nian. That evangelism is possible. Maka halo evanjelizasaun ne'e sai posivel. One way of expressing holiness is through love. Maneira ida ne'ebé mak bele espresa sai santidade mak liuhusi domin. And we learn in John 3:16, No ita aprende liuhusi João 3:16. For God so loved the world, Ba Maromak nia hadomi tebes mundu. He gave up his son, Nia fó ninia oan-mane. So that whoever believes in him Atu nune'e ema sé mak fiar iha nia. Can have eternal life, Bele hetan moris rohan-laek. Can have salvation, Bele iha salvasaun. Can come back to God. Bele mai fila fali ba Maromak. His spiritual death can come to an end. Nia Espíritu Santu ne'ebé mak mate ona ne'e bele moris fila fali. Because God is love. Tanba Maromak mak domin. Love is holiness. Domin ne'e santidade. And out of that holiness of love, God is able to reach the lost world. No liuhusi domin santidade ida-ne'e Maromak bele hato'o ba ema sala-na'in. It's not something he chooses to do. Ida-ne'e la'ós buat ida ne'ebé mak nia hili hodi halo. But his nature Maibé ida-ne'e ninia naturalmente. Cannot make him Labele halo nia. To close his eyes Hodi taka ninia matan. When sinners are perishing in their sins. Bainhira sala-na'in sira, what? When sinners are perishing in their sins. Bainhira sala-na'in sira lakon iha sira-nia sala. Another character of God of holiness Maromak ninia karakter seluk ne'ebé kona-ba santidade. That makes evangelism possible Ne'ebé mak bele halo evanjelizasaun posivel. Is the faithfulness of God. Maka Maromak nia setia, Let us read, fidelidade. Let us read Psalms 33, Mai ita lee Salmu 32. Verse 4. 4. Ida, rua, tolu. Tanba Na'i nia liafuan ne'e loos, no nia halo buat hotu ho fidelidade. Yeah. That is where the work of, all the work of God. Let us read the second part. Mai ita lee ida segundu ne'e, nia halo. No nia. No nia halo buat hotu ho fidelidade. All the work of God is done in faithfulness. Maromak nia servisu hotu nia halo ho fidelidade. Reaching the lost is about the faithfulness of God. To'o ba ema lakon sira ida-ne'e kona-ba Maromak nia fidelidade. Because we learned that God chose you even before you were created. Tanba ita aprende ona katak Maromak hili imi ona antes ita moris. And he promised that when time comes, he will save you. No nia promesa ona katak bainhira nia tempu to'o mai nia sei salva ita. If God is not faithful, salvation cannot be possible. Se karik Maromak la iha fidelidade, salvasaun la posivel. Evangelism cannot be possible. Evanjelizasaun labele sai posivel. When we go to tell people about salvation, Bainhira ita bá ko'alia ba ema kona-ba salvasaun. We tell them about a Jesus who died 2,000 years ago. Ita ko'alia ba sira kona-ba Jesus ne'ebé mak mate iha tinan 2,000 liubá. And God promised No Maromak promesa that whoever katak ema sé de'it trust on the work that Jesus did on the ne'ebé mak cross, fiar iha Jesus Kristu nia servisu ne'ebé mak halo iha krús. When you look at Jesus and believe in him, Bainhira ita hateke ba Jesus no fiar iha nia, you become saved. Ita hetan salvasaun. We usually do like that when people are getting saved. Baibain ami halo hanesan ne'e bainhira ema ida hetan salvasaun. And we read that scripture No ita lee eskritura ida-ne'e. That when you believe with your heart Katak bainhira ita fiar ho ita-nia fuan laran tomak. That Jesus died and resurrected Katak Jesus mate no nia moris hi'as fila fali. Because of the sins of the world, Tanba mundu nia sala. And you confess with your mouth, No ita konfesa ho ita-nia ibun. Salvation comes unto you. Salvasaun mai ona ba ita. This is about faithfulness of God. Ida-ne'e só kona-ba de'it ba Maromak nia fidelidade. Imagine, God is waiting Imajina took Maromak hein. And looking everywhere in the world. No nia hateke hateke iha fatin-fatin. Anybody who believes Ema sé de'it mak fiar and confesses no konfesa that Jesus died, katak Jesus mate, God is always ready Maromak sempre prontu to make sure your name has been written, have been changed from the book of death to the book of life. Hodi garantia katak nia troka ona ita-nia naran husi livru mate ba livru moris nian. He is also ready at that time Nia mós prontu iha momentu ne'ebá kedas to make sure hodi garantia katak that the Holy Spirit joins you to the body of Jesus Christ. Katak Espíritu Santu hamutuk ho ita ba iha Jesus Kristu nia isin-lolon. That readiness is about the faithfulness of God. Bele ida-ne'e só de'it kona-ba Maromak nia fidelidade. It is not possible with the people. Ida-ne'e la posivel ba ema. Faithfulness with the people is not always possible. Ema nia fidelidade ne'e la posivel nafatin. But God is faithful. Maibé Maromak nia fidelidade. And that is why when we go to preach to the sinners, Tanba ne'e mak bainhira ita bá hodi prega ba ema sala-na'in sira, and we direct them to the promises of God, no ita direta sira ba iha promesa Maromak nian. Because our God is holy and faithful, Tanba ita-nia Maromak ne'e santu no fidelidade. We are assured that what they believe, they will automatically receive the promises of God. Ita iha garantia ona katak buat ne'ebé mak sira fiar, sira hetan ona Maromak nia promesa. Let us also read Lamentation. Mai ita mós lee Lamentasaun. No, no, no. We first of all start with Psalms 103 verse 8. Salm. 103. Mai ita hahú uluk iha Salm 103, sorry. I think so that we can save time, but mane hotu-hotu will read Psalms 103 verse 8. And feto read Lamentasaun. Ya, mane bele lee Salmos tomak, all of it. Yeah. Feto hotu-hotu, ladies, you will read Lamentation 3. Feto bele lee Lamentasaun 3. 22. 22. To 23. To'o 23. And I'm happy Pastor Benjamin was starting these things. It's like he is almost to preach my message. Yes. Lamentasaun. Hetan? Yeah. Mane sira bele lee. Which one is first? We can start Psalms 103 verse 8. Ita bele hahú ho Salmu 103. 103 verse 8. Yeah. 103 8. Let us read. Mai ita lee hamutuk, mane? Ida, rua, tolu. Na'i hakarak buat rasik. Nia ne'e kaer hirus, nia metin. And let us see, feto, Lamentation. Lamentasaun. Lamentasaun. 22. 22. To'o 23. Ya. Lamentasaun 2. 3. 3. 3. 22 to'o 23. Ida, rua, tolu. Tanba Na'i metin. Sira sai foun dadeer-dadeer, ó-nia fidelidade boot liu. Let us also read Psalms 105, 100, verse 5. Mai ita mós lee Salmu 100, versíkulu 9. Salmu 100, versíkulu 5. 100, versíkulu 5. Hetan? Mai ita lee hamutuk. Ida, rua, tolu. Tanba Na'i mak di'ak, ninia domin metin sei dura to'o tinan ba tinan. Ninia fidelidade sei dura to'o jerasaun hotu. Wow, that is great. Ida-ne'e furak tebes. All these things are talking about holiness of God. Buat sira-ne'e hotu ko'alia kona-ba Maromak nia santidade. When we say the love of God, Bainhira ita ko'alia kona-ba domin Maromak nian, the faithfulness of God, Maromak nia fidelidade, the mercy of God, Maromak nia laran-luak, the patience of God, Maromak nia pasiénsia, all these are character of God's holiness. Buat sira-ne'e hotu karakter husi Maromak nia santidade. And we have seen the first thing we are told that God is gracious. Versíkulu primeiru fó-hatene ba ita katak Maromak ne'e, ya, God is gracious, grasa. Maromak ne'e grasa. Evangelism is possible because of the grace of God. Evanjelizasaun bele tanba grasa Maromak nian. Without the grace of God, La ho Maromak nia grasa, no soul that can be won to salvation. La iha klamar ida ne'ebé mak hakarak hodi hetan salvasaun. Without the mercy of God, La ho Maromak nia laran-luak, no soul that can be won to Christ. La iha klamar ida ne'ebé mak hakarak Kristu. And also without the patience of God. No mós la ho Maromak nia pasiénsia. But now he is patient. Agora tanba nia pasiénsia. Until everybody has an opportunity to hear the word of God. To'o ema hotu iha oportunidade hodi rona Maromak nia liafuan. And so, holiness of God makes evangelism possible. Entaun, santidade Maromak nian halo evanjelizasaun sai posivel. And without the holiness of God, no evangelism. No la ho, without? Without the holiness of God, no evangelism. La ho santidade Maromak nian, la iha evanjelizasaun. Point number 2. Pontu segundu. It is through holiness now we come to us. Ida-ne'e tanba santidade ne'ebé mak iha ita. That we are used by God for evangelism. Katak Maromak uza ita hodi ba ninia evanjelizasaun. Let us read 2 Timothy 2. Mai ita lee 2 Timóteo 2. 20 to 21. 20 no 21. Hetan ona? Tabaza? 2 Timóteo 2, 20. Ya. Amen. Ida, rua, tolu. Agora, ita-boot iha bikan osan mean no osan moti. Maibé iha mós bikan ne'ebé halo husi ain no rai-mean. Balu uza ba servisu onra nian no balu uza ba servisu ne'ebé la fó onra. Se ema ida hamoos an husi buat ne'ebé la fó onra, nia sei sai bikan ida ba servisu onra nian. Nia sei sai santu, no uma-na'in bele uza nia tanba nia prontu atu halo servisu di'ak oioin. Yeah. All the work of God, Maromak nia servisu hotu, including evangelism, inklui mós evanjelizasaun, is done by people who hamoos. Ema hamoos? Nia halo husi ema sira ne'ebé mak moos. The people who are holy. Ba ema hirak ne'ebé mak santu. And so evangelism Entaun evanjelizasaun is for those people who desire to be holy. Maka ema sira ne'ebé mak hakarak hodi sai santu. And when we sanctify ourselves, No bainhira ita santifika ita-nia an, we are used by God. Maromak bele uza ita. If we have that desire, Se karik ita iha hakarak ida-ne'e, and we decide to live a holy life, no ita deside hodi hela moris santidade nian, God will use us in the business of reaching the lost people. Maromak sei uza ita iha bisnis hodi hato'o ba ema lakon sira. Everybody who makes that commitment, Ema sé de'it ne'ebé mak halo komitmentu ida-ne'e. When you make a commitment to be holy, Bainhira ita foti komitmentu hodi sai santu, God will use you to reach the lost. Maromak bele uza ita hodi fahe ba ema sira lakon. Because the Bible says God uses those people who sanctify themselves. Tanba Bíblia dehan Maromak uza ba hirak ne'ebé mak santifika sira-nia an. And before Jesus sent his disciples, Antes Jesus haruka ninia disipuladu sira, he stayed with them and he taught them. No nia hamriik hamutuk ho sira no nia hanorin sira. And later he told them, "I'm sending you just like the other Father have sent me." No depois de nia ko'alia ba imi, ha'u haruka imi nu'udar Aman ne'ebé haruka ona ha'u. And in another place he said that you are holy Ne'ebé mak nia ko'alia katak ita santu because of the words that I have given you. Tanba liafuan ne'ebé mak ha'u fó ona ba imi. The teaching of Jesus to his disciples made them holy. Jesus nia manorin ba ninia disipuladu sira halo sira sai santu. And this thing now gives them authority to also go and make other people holy. No buat ida-ne'e halo fó ba sira autoridade hodi bá hodi halo ema sira seluk mós sai santu. And Paul also says the same thing to Timothy. No mós Paulo mós ko'alia buat ne'ebé hanesan ba Timóteo. That whatever you have seen me doing, Katak buat saida de'it ne'ebé mak ita halo, ha'u halo ona. Ita haree ha'u no halo, buat ne'ebé mak ita haree ha'u halo. Commit it to other people. Fó fila fali ba ema sira seluk. The reason why God God will use us as holy people Razaun tanbasá mak Maromak sei uza ita sira ne'ebé mak santu. is because we have something to commit sinners to. We have something to commit sinners to. Tanba ita iha buat ruma atu komite ba ema sala-na'in sira. So everybody who sanctify himself is used by God. Entaun ba ema sé de'it ne'ebé mak halo santu sira-nia an, Maromak sei uza sira. We go to point number 3. Ita bá iha segundu, terseiru. Holiness Santidade. positions us. Position. Halo ita, Tau ita. Tau ita, fó pozisaun, oke, thank you. To a position of spiritual authority. Ba iha autoridade Espíritu Santu nian. That is good for evangelism. Ne'ebé mak di'ak ba evanjelizasaun. Evangelism Evanjelizasaun is a spiritual battle. Ida-ne'e funu espirituál. When we are going to win the lost people, Bainhira ita bá hodi manán ema sira ne'ebé mak lakon. These people are not idle. Ema sira-ne'e la'ós ídolu. These people have a king Ema sira-ne'e iha liurai. called Satan. Ne'ebé mak hanaran Satanás. These people have their God called Satan. Ema sira-ne'e iha sira-nia maromak rasik ne'ebé mak bolu hanaran Satanás. And when you go to preach to the lost people, No bainhira ita bá hodi prega ba sira ne'ebé mak lakon, ba sala-na'in sira. It's like taking a piece of bone from a dog's mouth. Ne'e hanesan ita foti na'an buin ida husi asu nia ibun. Have you tried that? Imi koko ona ida-ne'e ka lae? Hasai na'an buin husi asu ida nia ibun laran. Ta'uk. Does it allow? Ne'e bele husik ka lae, ne'e bele husik ita foti na'an buin ne'e ka lae? Right. Even if it is your dog. Maski ida-ne'e ita-nia asu. And you are the one who has given it that piece of bone. No ita mak ema ida ne'ebé fó ona na'an buin ida-ne'e. All the other things it will accept it, but it cannot allow you to take the bone. Buat sira seluk ne'e bele fó, mas nia sei la husik ita hodi foti fali na'an buin. Satan is also like that one. Satanás mós hanesan ne'e hotu. He cannot allow you take a sinner from him when he is folding his hands. Nia la husik ita hodi ita foti sala-na'in ida husi nia bainhira nia taka liman hela hanesan ne'e. And that is why he makes sinners to resist to receive the gospel. Tanba ne'e mak nia halo sala-na'in sira hodi lakohi hodi simu evanjelizasaun. Sometimes sinners will tell you, "I am hearing." Dala ruma sala-na'in sira ko'alia ha'u ta'uk. And then sometimes sinners will feel that there are some things I will stop and they are not good. No sala-na'in sira bele dehan ba ita iha buat ruma ne'ebé mak ha'u husik no buat ne'e la di'ak. Maybe it is hang too and you don't want to stop. No ida-ne'e karik ita laran dor, ita lakohi hodi para. Or fuma cigarro. Ou fumadór. And you don't want to stop. Ita lakohi hodi para. Or sexual immorality and you don't want to stop. Ou seksuál imoralidade ne'ebé ita lakohi hodi para. So Satan will not allow people to receive Jesus freely. Entaun Satanás sei la husik ema hodi simu Jesus livremente. There is always a battle. Sempre iha funu. And the only way to win this battle Só maneira ida ne'ebé mak ita bele manán funu ne'e is to be holy. Maka sai santu. Satan fears holiness. Satanás ta'uk santidade. And that is why when he was tempting Jesus, Tanba ne'e mak bainhira nia tenta Jesus. And remember, Jesus was coming out of fasting so that he can start evangelism. Relembra katak Jesus nia bá halo jejún no atu nune'e nia bele halo evanjellu. Jesus quoted the Bible. Ya. Jesus quoted the Bible. Jesus iha kota Bíblia nian. And this quoting of the Bible of Jesus is something that was coming out of his holiness. No Bíblia ida-ne'e ne'ebé mak ne'e Jesus sente hanesan buat ruma ne'ebé mak sai husi nia an rasik. And we are told that because of that holiness of Jesus, Satan left him. No Bíblia hanorin ita katak tanba Jesus nia santidade ida-ne'e, Maromak husik, Satanás husik nia. And from there, Jesus went into Galilee and he started winning the lost to the kingdom of God. No husi momentu ne'ebá Jesus bele bá iha Galileia no nia bele prega ba ema. It is also there in Galilee that he called his first four disciples. Iha mós, iha nafatin-fatin Galileia ne'e mak nia bolu nia disipuladu na'in haat. When we have holiness in us. Bainhira ita iha santidade. Even Satan knows. Satanás mós hatene. Maske Satanás hatene. He cannot defeat you in your ministry of evangelism. Nia labele hatún ita iha ita-nia ministériu kona-ba evanjelizasaun. This one we must read. Let us read Matthew 12. Mai ita lee Mateus 12. Matthew 12. Hetan? Hetan ona? Mateus 12, verse Verse 24 to 29. 24, 29. Ida, rua, tolu. Maibé, bainhira ema farizeu sira rona tiha nune'e, sira dehan, nia duni sai diabu sira liuhusi Beelzebul de'it, ne'ebé diabu sira-nia na'in. Jesus hatene sira-nia hanoin, no nia dehan ba sira: Reinu ne'ebé fahe hodi hasoru nia an sei lakon bobu de'it. No sidade ka uma ne'ebé fahe hodi hasoru nia an sei la dura. No se karik Satanás duni sai Satanás, nia fahe ona hodi hasoru nia an. Nune'e. Up to 29. 29. Note, note. Okay, sorry, sorry. 27. No se? No se ha'u duni sai diabu sira liuhusi Beelzebul, ne'e entaun imi-nia oan sira duni sai diabu sira liuhusi sé? Nune'e sira sei tesi di'ak ba imi. Maibé se ha'u duni sai diabu sira liuhusi Maromak nia Espíritu, entaun Maromak nia reinu sei to'o mai ona ba imi. Oinsá ema ida bele tama ba ema forte nia uma no hadau ninia rikusoin? La'ós nia tenke kesi lai ema forte ne'e, depois nia bele hadau ema ne'e nia uma. Yeah. Loos. We are told that Bíblia hanorin ita katak Satan Satanás is like the one, not is like, is the one who is owning and holding sinners. Nia mak ema ida ne'ebé mak sai na'in no kaer metin ema sala-na'in sira. And all the evil in this world. No buat aat sira iha mundu sira-ne'e. And you cannot get the people he is holding. No ita labele hetan ema ne'ebé mak nia kaer metin. Without first of all holding him. La ho, se karik ita seidauk kaer nia ida ne'ebé mak kaer metin. It's just like a thief if he comes in your house. Ne'e hanesan de'it na'ok-teen ne'ebé mak karik nia mai ba ita-nia uma. Either he kills you, Nia sei oho ita. Or he holds you so that he can be able to steal. Ka nia kaer metin ita hodi nia bele na'ok. The same case applies to the sinners. Kazu hanesan ho ema sala-na'in sira. For you to get sinners from Satan, Ba ita atu hetan ema sala-na'in sira husi Satanás nia liman, you must bind Satan. Ita presiza hatún Satanás. And Satan, you cannot bind him with physical tali. No Satanás ita labele hatún nia ho ita-nia fizikalmente. The only tali or string Kaer nia ka kesi metin nia. That can hold Satan Ne'ebé mak, tali ne'ebé mak bele kesi Satanás. Is holiness. Maka santidade. Holiness binds Satan. Santidade kesi metin Satanás. And when he is bound, everything he is holding is released. No bainhira nia hatún ona nia, buat hotu-hotu bele foti fila fali. In the book of Ephesians 6, Iha livru Éfeso 6. Is it 6 or 5? That talks about the sasán funu, things of war. Ne'ebé mak ko'alia kona-ba instrumentu funu nian. All those instruments written there are instruments of holiness. Instrumentu sira-ne'e ne'ebé mak hakerek ona iha ne'ebá ida-ne'e instrumentu santidade nian. One instrument is faith. Instrumentu ida mak fiar. Faith is holiness. Fiar maka santidade. Because faith comes from hearing the word of God. Tanba fiar mai husi rona ba Maromak nia liafuan. And the word of God is holy. No Maromak nia liafuan ne'e santu. So when we are being told that one thing that we used to fight is faith, faith is a holy thing. Entaun bainhira Bíblia hanorin ita katak buat ida ne'ebé mak halo ita hodi menang maka fiar, entaun fiar ne'e santu. Another thing that is mentioned is praying in spirit. Buat ida ne'ebé mak mensiona iha ne'ebá maka orasaun ho espíritu. When you are praying in spirit, Bainhira ita halo orasaun iha espíritu, ita halo orasaun. You are making holy prayers. Ita halo orasaun santu. Because Holy Spirit is holy. Tanba Espíritu Santu ne'e mak santu. And he cannot lead you to pray evil prayers. No nia labele lidera ita ba iha orasaun ne'ebé mak aat. Another thing mentioned there is salvation. Ida seluk tan ne'ebé mak mensiona ne'ebá mak salvasaun. The salvation we are talking here about is holy salvation. Salvasaun ne'ebé mak ita ko'alia kona-ba iha ne'e maka santu salvasaun nian. That is produced in us by being born again by the Holy Spirit. Ne'ebé mak prodús iha ita liuhusi hetan moris foun fila fali liuhusi Espíritu Santu. All those things which are mentioned there in spiritual warfare are holy things. Entaun, buat sira-ne'e hotu ne'ebé mak ita mensiona ona iha instrumentu funu espíritu nian, buat sira-ne'e maka santu. And it is only through holiness Ida-ne'e só liuhusi de'it santidade that we are able to use holy weapons as evangelists. Maka bele halo ita hodi ita bele uza santu, instrumentu sira ne'ebé mak santu. Without this thing, nothing can happen in winning the souls. La ho buat sira-ne'e hotu la iha buat ida ne'ebé mak akontese hodi ita bele manán klamar sira. Oh, that is great. Yeah. There is a preacher called John Wesley. Iha pregadór ida naran John Wesley. He is the one who started the Methodist Church. Nia mak ema ida ne'ebé mak hahú ho eskola Metodista. When he finished his theological education, Bainhira nia remata nia edukasaun teolojia, he went to America to preach. Nia bá iha Amérika hodi prega. And then they were going in a boat. Entaun sira bá ho ró. And that time the boats were not like today. They did not have engines, no electricity. No ró momentu ne'ebá la hanesan ho ita agora nian. The boats used a rope, so that rope can be pushed by awning. Ya, ró uza hena sira-ne'e, hena sira hodi anin bele uza hena ida-ne'e hodi dudu ró. If that rope is removed, that cloth is removed, then the boat cannot move. Se hena ida-ne'e maka la iha ona, entaun ró ida-ne'e hamriik metin de'it ona, iha fatin de'it ona. And now John Wesley was going to America as a missionary. No agora John Wesley nia atu bá Amérika nu'udar misionáriu. And they were together with the other brothers from a church called Moravia. No nia hamutuk ho ema ida husi igreja seluk ne'ebé naran Moravia. Then a strong wind came. No anin boot ida mai. And the rope was removed. No, yes. Because John Wesley, his holiness was not strong. Tanba John Wesley nia santidade ida-ne'e la forsa. He started seeing death. Nia komesa haree katak nia besik mate ona. But the other people from Moravia, Maibé ema seluk ne'ebé mak husi Moravia, they were just singing and praising God. Sira só kanta no hahi'i Maromak. And then he went to them and asked them, "Why are you singing and you are not seeing the danger?" No nia bá iha sira hodi dehan tanbasá mak ita kanta no agora daudaun asidente boot ida besik ita. He went there in America, and later they used the ropes to make to the coast, No. to the land. No bainhira sira uza, halo ró ida-ne'e bá iha rai-maran. And there is a message which came to him. Mensajen ida ne'ebé mak mai ba nia. That he cannot reach the unconverted people. Nia labele hato'o no halo ema sai konfortavel. Without him being converted. Bainhira nia seidauk hetan konfortavel. Or you cannot reach the sinners without you being holy. That's not the message. You cannot reach the people who are not converted without you being converted, not comfortable. Yeah. Agora, you cannot reach the unconverted. What is unconverted? Those people who are People who are not converted to Jesus. Unconverted. Ita labele, what is that one? Ema ne'ebé labele Transformer. Ema ne'ebé seidauk simu Jesus, karik ita rasik seidauk simu Jesus. Okay, thank you. Yeah. Ita labele prega ba ema sira ne'ebé mak seidauk simu Jesus, se karik ita rasik seidauk simu Jesus. Thank you. And he started feeling that there is something needed inside him. No nia komesa sente katak iha buat ruma ne'ebé mak iha nia, ne'ebé ne'ebé presiza. And when he went back to his country, No bainhira nia fila fali ba ninia nasaun, after 3 years in America, depois de tinan tolu nia hela iha Amérika, he went a place where there was revival. Nia bá iha fatin ida ne'ebé mak revival ne'e saida, Tetun loloos? Avivamentu. Ya? Ya, ne'ebé mak hafoun fila fali. That was conducted by the church of these brothers. Ne'ebé mak konstrui husi maun John Wesley, a brother of No, the Moravia church, the Moravia church. Ne'ebé maka ema Moravia mak harii. And when he went there, he felt a confusion inside him. No nia to'o ne'ebá, nia sente hanesan nia la simu Jesus iha nia. Nia seidauk simu Jesus. Nia sente katak buat ruma mudansa iha nia fuan. Oh. So he felt something, a change in his heart. Entaun nia sente buat ruma ne'ebé mak mudansa iha ninia laran. A change of holiness. Mudansa ba santidade nian. And from there, Transformasaun. From there he started preaching with boldness. No husi ne'ebá nia komesa prega ho fiar-raan tomak. That time there were no kareta. Momentu ne'ebá nia la iha kareta. He used kuda buru. Is it horse, kuda buru? Kuda. And, yeah, and he went many miles with the horse and preached the word of God. No nia bá, nia uza kuda no bá fatin-fatin hodi prega saida, Maromak nia liafuan. And even after 300 years, we still see his work. No to'o mai agora, depois de tinan saida, 300 to'o agora mós ita sei haree nia servisu. The Methodist Church. Whenever you hear the word Methodist, Iha fatin ne'ebé de'it mak ita rona kona-ba liafuan, ita rona liafuan Metodist. It came from that man. Ida-ne'e mai husi mane ida-ne'e. Even when you hear Saint Paul Methodist School, Metodist. The beginning of all those Methodists is from John Wesley. Hahú, ema ne'ebé mak hahú Metodist ida-ne'e maka John Wesley. Holiness is very important. Santidade ida-ne'e importante loos. And then the other one, No ida seluk tan. Yeah. Evangelism is a gift of the Holy Spirit. Evanjelizasaun ne'e Espíritu Santu nia prezente. Let us read Ephesians 4:11. Mai ita lee Éfeso 4:11. Evangelism is a gift of God. Evanjelizasaun ne'e prezente husi Maromak. It's a gift of the Holy Spirit. Ne'e prezente husi Espíritu Santu. What does that one tell us? Ida-ne'e ko'alia saida ba ita? That it is only through the empowerment of God. Só de'it liuhusi Maromak nia podér. Holy empowerment. Podér santidade, santu. That we are able to do evangelism. Maka ita bele halo evanjelizasaun. And the main business of evangelism is to destroy the work of the devil. No signifikadu husi bisnis evanjelizasaun maka hodi estraga diabu nia servisu. Which is also the reason that made Jesus to come in this world. Ida-ne'e mós maka razaun ida halo Jesus mai iha mundu. To destroy the work of the devil. Hodi estraga diabu nia servisu. And if it is Holy Spirit who has given this gift, No se karik Espíritu Santu maka fó prezente ida-ne'e, He give us with a consideration Nia fó ho konsiderasaun tomak that we are instruments of holiness to be used by Him. Katak ita maka instrumentu santidade hodi nia bele uza. That is another emphasis of what we were reading. Ida-ne'e hanesan rezumu ida ba buat ne'ebé mak ita lee ona. And now we learned that there are many ways of doing evangelism, like No. testimony, all those things. Ita aprende ona katak iha maneira barak ne'ebé mak ita bele halo evanjelizasaun. But here we are talking of a special gift Maibé iha ne'e ita ko'alia kona-ba prezente espesífiku nian. given to people who do evangelism in another level. Fó ba ema ne'ebé mak bele halo evanjelizasaun ho level boot tan, aumenta tan. And all these things are out of holiness. No sira seluk, buat sira-ne'e hotu iha santidade nian. We are told that as we look for any gift from God, Bíblia hanorin ita katak bainhira ita buka prezente saida de'it husi Maromak, let love lead us. Husik domin mak lidera ita. And we are told no gift we can use to serve without love that is important. La iha prezente ida ne'ebé mak ita bele serví se karik ita la iha domin ne'ebé mak importante. And when love is mentioned, we are just talking about holiness. Bainhira mensiona ona domin, ida-ne'e ita só ko'alia de'it kona-ba santu. Holiness is very important. Santidade ida-ne'e importante. And there are some evangelists who have done evangelism in the world without holiness. No iha misionáriu balu ne'ebé mak halo ona evanjellu la ho santidade. And their work become a mess. No sira-nia servisu sai saugati de'it. Because later on, they will do opposite of what they are teaching. Tanba depois de ida-ne'e sira sei halo kontra fali buat ne'ebé mak sira hanorin tiha ona. But when we have love Maibé bainhira ita iha domin and other characters of holiness, no karakter seluk husi santidade, we have the right motivation to do evangelism. Ita iha motivasaun ne'ebé mak di'ak, loos hodi halo evanjellu. We are like God reaching the world. Ita hanesan Maromak ne'ebé mak mai to'o mundu. Because we learn that it is out of love that God reaches sinners. Tanba ita aprende ona katak ho domin maka Maromak prega ba ema sala-na'in sira. Salva ema sala-na'in sira. We are almost to finish. Ita besik atu remata ona. Then the other thing, No ida seluk tan, holiness santidade leads us to say all the truth without reservation. Lidera ita hodi ita ko'alia kona-ba buat lia-loos hotu. Yeah, we say everything that is needed. Ita ko'alia buat hotu ne'ebé mak presiza. Evangelism requires us to say everything without keeping some. Evanjellu hakarak hodi ita, evanjellu nia servisu hodi ita bele hato'o buat hotu. Even when it attracts persecution. Maski ita iha persegisaun nia laran. And that is why we are told that holiness helps in evangelism. Tanba ne'e maka Bíblia hanorin ita, santidade maka ajuda ita iha evanjellu. Because sometimes we are put in a situation Tanba dala ruma ita iha situasaun ruma, and it is only holiness no ida-ne'e santidade that can deliver you in challenges you are going through as an evangelist. Só santidade de'it mak bele halo ita livre husi sofrimentu ida-ne'e. Because in the course of evangelizing, there is resistance. Tanba bainhira ita halo evanjellu, iha mós ema balu ne'ebé mak la simu. And that resistance, we can only overcome it by holiness. No ema ne'ebé mak rejeita ne'e, ita manán ema ida-ne'e só liuhusi santidade. Paul and Silas, they were preaching. Silas ho Paulo sira sai ema ne'ebé mak pregadór. They were put in prison. Ema lori sira ba iha prizaun. But they exercised their holiness by praising God. Maibé sira espresa sai sira-nia santidade liuhusi sira adora ba Maromak. And God sent an earthquake. Ya. God sent rai nakdedar. No Maromak halo rai nakdedar. Rai nakdoko ka nakdedar? Ida-ne'e halo rai nakdedar. Dukur. Tanba sira dukur, Papa. Imi la, rai nakdoko ya. Rai nakdoko. And the prison was shaken. No prizaun nakdoko. And their evangelism became successful. No sira-nia evanjelizasaun sai susesu. If they were not holy people, Se karik sira la'ós ema ne'ebé mak santu, they could not have praised God. Sira labele adora Maromak. And the miracle could not have happened. No milagre sei la akontese. Amen ka lae? Amen. And also we learn the example of Stephen and Paul. No ita mós aprende husi ezemplu husi Estevão no Paulo. When Stephen was being killed, Bainhira ema oho tiha Estevão, it is Paul who was holding his cross ida-ne'e Paulo mak lori fali nia krús. as a testimony that Stephen has been killed. Nu'udar testemuña katak Estevão ema oho tiha ona. Eh? Roupa. Roupa. Nia kaer nia roupa. Ok, nia kaer nia roupa hatudu katak Estevão ema oho tiha ona. And Paul made sure that Stephen has been killed. No Paulo halo garantia ba ema katak ema oho ona Estevão. But Stephen was a man who had a heart for sinners. Maibé Estevão nia iha fuan ne'ebé mak ba ema sala-na'in sira. The heart of evangelist. Fuan evanjelizasaun nian. And he told God, "Forgive all of them." No nia ko'alia ba Maromak, nia dehan ba Maromak fó perdaun ba sira hotu. And God answered the prayer of Paul. No Maromak hatán ba orasaun Paulo, Estevão. Stefano, sorry. Estevão. Few days later, when Saul was going to destroy the church of Christ, Depois de loron besik ne'ebé mak Saul presiza bá hodi fó persegisaun ba igreja. The prayer of Stephen was also answered by God. Maromak, Estevão nia orasaun Maromak hatán. Jesus called Paul and forgave him his sins. Jesus called Paul and forgave his sins. Oke. Jesus bolu Paulo fó perdaun ba ninia sala. Holiness is very important. Santidade ida-ne'e importante. We go to the last point. Mai ita ba pontu ikus. Semangat, guys. Holiness Santidade is the chief objective of evangelism. Maka xefe objetivu nian ba evanjelizasaun. This one we are going to read two verses. Romans 8, Ida-ne'e ita sei lee versíkulu rua, Roma 8, 28 and 29, 28 no 29. And the other one I'm going to tell you. Ida seluk tan ha'u sei ko'alia ba imi. Hetan, amen. 28 no 29. Ida, rua, tolu. Ita hatene? Ita hatene katak buat hotu hala'o hamutuk hodi ba sira ne'ebé hadomi Maromak, ba sira ne'ebé Maromak bolu tuir ninia planu. Tanba ema ne'ebé nia koñese nanis ona, nia mós ona atu sira bele sai hanesan ninia oan-mane. Nune'e Jesus bele sai maun-boot iha sira-nia leet. God chose us even before the world was created. Maromak hili ona ita antes mundu ne'e kria. God chose you even when there was no Timor-Leste. Maromak hili ona ita antes Timor-Leste ne'e iha. God chose you even before you were formed in your mother's womb. Maromak hili ona ita antes ita iha ita-nia inan nia kanotak. God chose you even you are known as Mabai or Fataluku. Maromak hili ona ita antes ita atu hatene ita atu ema Mabai ou Fataluku. And the reason why he chose you Razaun tanbasá mak nia hili ita is so that tanba atu nune'e you can be transformed to the image of Jesus Christ. Ita bele transforma ba ilas Jesus Christ. Image of Jesus Christ. Ilas Jesus Kristu nian. And the image of Jesus Christ is the image of holiness. Ilas Jesus Kristu, no ilas Jesus Kristu nian ne'e ilas ba santidade nian. So God chose you all that long time. Entaun Maromak hili ona ita iha tempu naruk liubá. So that when the time comes, Atu nune'e bainhira tempu to'o, and the people do evangelism unto you, no ema halo evanjellu ba ita, and they tell you about your sins, no sira ko'alia ba ita kona-ba ita-nia sala, and you come to Jesus, no ita mai ba Jesus, so that you can be transformed to the image of holiness. Atu nune'e ita bele transforma ba iha Maromak nia Let us read 2 Corinthians 3:18. Mai ita lee 2 Korintus 3:12. Hah? Ya? 18. Korintus 3:18. 18. Yeah. Hetan 18? Yes. Let us read. Ida, rua, tolu. No ita hotu haree Na'i nia glória ho oin ne'ebé veu la taka. No tanba ne'e ita nakfila ba ilas hanesan nia, husi glória ba glória. No ida-ne'e mai husi Na'i ne'ebé Espíritu. Yeah, we are moved from one glory to another. Ita sai husi glória ida ba fali glória seluk. And that is glory of looking like Christ. Glória ida-ne'e maka ita sai hanesan Kristu. Whenever we are doing evangelism, Iha fatin ne'ebé mak ita halo evanjelizasaun, our objective is to bring people in the church so that they can be discipled into the, and they are transformed. Ita-nia objetivu maka lori ema mai ba iha igreja, atu nune'e ita halo disipuladu ba sira hodi sira bele hetan transformasaun. And they are not being transformed to other things. No sira la'ós hetan transformasaun ba buat seluk. They are being transformed to the image of holiness. Sira hetan transformasaun ba ilas santidade nian. So there is no way we can do evangelism without the focus of holiness in our mind. Entaun la iha maneira seluk ne'ebé mak ita halo evanjellu se karik ita la fokus ba iha santidade. Why are we bringing people to the church? Tanbasá mak ita lori ema mai ba igreja? Why do we tell people to receive Jesus? Tanbasá mak ita ko'alia ba ema hodi simu Jesus? So that they can be transformed, they come to be transformed in the image of the Son. Ida-ne'e sira-ne'e tanba atu nune'e sira mai hodi hetan transformasaun ba ilas santidade nian. And why are they being transformed to the image of the Son? Tanbasá mak sira hetan transformasaun sai ilas Oan-Mane nian? Because it is lost from them. Tanba ida-ne'e lakon ona husi sira. And how was it lost? No oinsá mak ida-ne'e lakon? It was lost when sin came in this world. Ida-ne'e lakon bainhira sala mai iha mundu. When God was creating Adam and Eve, He said, "Let us create people in our own image." Bainhira Maromak kria Adão ho Eva, sira dehan mai ita kria ema tuir ita-nia ilas. Adam and Eve, before they sinned, Adão ho Eva antes sira sala, they were holy. Sira santu. They looked like God. Sira hanesan Maromak. The image of holiness in them was the image of God. Ilas santidade ne'ebé mak iha sira maka ilas Maromak nian. Even Satan, before he sinned, No mós Satanás antes nia halo sala, he was good like Angel Michael, Angel Miguel. Nia di'ak hanesan anju Miguel. But when he sinned, Maibé bainhira nia halo sala, he stopped being a holy angel. Nia para hodi sai anju ne'ebé santu. And so evangelism, we go and bring people Entaun evanjelizasaun ita bá no lori ema, so that their image of holiness can be returned to them. Atu nune'e sira-nia ilas santidade bele mai fila fali ba sira. And we said the greatest challenge in the world is people lacking holiness. No ita dehan ona katak dezafiu boot ne'ebé mak iha mundu ida-ne'e maka bainhira ema lakon santidade. The challenges in our family is because people are not holy. Dezafiu iha ita-nia família tanba ema la santidade. The challenges in our country is because people are not holy. Dezafiu ne'ebé mak akontese iha ita-nia nasaun tanba ema la iha santidade. The challenges with youth is because there is no holiness. Dezafiu iha joven sira tanba la iha santidade iha sira. All the immorality is because people do not have holiness. Imoralidade ne'ebé mak akontese ida-ne'e tanba ema la iha santidade. And so when we are doing a holy evangelism, Entaun bainhira ita halo evanjellu ne'ebé santu, so that people can be transformed into holiness, atu nune'e ema bele hetan transformasaun ba iha santidade. Whether it is one person, Ida-ne'e atu ema ida de'it, or 100 people, ka ema 1000, or thousands of people, ka 2000. Let me tell you, my friend, Husik ha'u ko'alia ba imi ha'u-nia belun, you are doing the most important work in this world. Ita halo servisu importante boot tebes iha mundu ida-ne'e. Because that is the great business of God, Jesus Christ, and the Holy Spirit. Tanba ida-ne'e maka biznisu ne'ebé furak loos ba Maromak, Espíritu Santu no Jesus Kristu. I want us to stand. Ha'u hakarak ita hamriik. I want us to pray. Ha'u hakarak ita halo orasaun. You have heard the message of God. Ita rona ona mensajen husi Maromak. We pray Ita halo orasaun that God produce holiness in us, katak Maromak bele prodús santidade iha ita, that we are able to reach the lost. Atu nune'e ita bele prega ba ema sira ne'ebé mak lakon. At personal level, Ba level pesoál nian, together as a church, ita hamutuk nu'udar igreja, because holiness is key to evangelism. Tanba santidade mak sai xave ba evanjelizasaun. And then we are also going to pray that God give us the attitude, Ita mós sei halo orasaun atu nune'e Maromak bele fó atitude, giving evangelism a priority in our lives. Hodi halo evanjelizasaun sai prioridade iha ita-nia moris. Whenever you see a, prioridade liu ba iha evanjelizasaun iha ita-nia moris. Whenever you see a sinner, Iha ne'ebé de'it bainhira ita haree ema sala-na'in sira. In your school, Iha ita-nia eskola, in your family, iha ita-nia família, in your place of work, iha ita-nia servisu fatin, start thinking about how you can bring that person to the kingdom. Komesa hanoin oinsá ita bele lori ema ida-ne'e ba Maromak nia reinu. Whether it is through sharing the testimony, Ida-ne'e atu liuhusi fahe testemuña, your word, the word of God, ka Maromak nia liafuan. And that is why we tell you to write this things only like this. Tanba ne'e mak ami ko'alia ba imi hodi like online ne'e. Because when you like it, Tanba bainhira ita seidauk gosta ka like, all your friends, even those who are in Foho, they get the message of God. Ita-nia kolega sira hotu ne'ebé mak iha foho sira bele rona mensajen Maromak nian. My friends, don't eat alone. Ha'u-nia belun, labele han mesak de'it. Spiritual food is not something to eat alone. Hahán espirituál ne'e la'ós buat ida ne'ebé ita atu han mesak de'it. And I wish you could have the generosity Timorese you have for the physical food. I think you could have the generosity. Generosity. Será? I pray that you could have the attitude of giving. Ha'u halo orasaun atu nune'e ita bele iha karakter fó. Spiritual food in the way you give physical food. Oh, karakter fó espirituál, hahán espirituál nian hanesan ho ita fó hahán fizikál nian ba ema. Yeah, because Timorese are very good in physical food. Tanba Timor-Leste, ema Timor sira di'ak tebes iha hahán fizikál. Whenever I find somebody eating, Iha fatin ne'ebé de'it bainhira ha'u hetan ema ida han. Papa murak han. Papa murak han. And it is a culture everywhere. No ida-ne'e kultura iha fatin-fatin. Oh, I wish you could do that one for spiritual food. Ha'u espera katak ita mós bele halo ba iha parte espirituál, hahán espirituál nian. When you see a sinner, Bainhira ita haree ema sala-na'in ida, you tell him or her, ita bele ko'alia ba nia feto ka mane. If, for example, the person is called Pedro, Ezemplu, hanesan ema nia naran Pedro, and is a sinner, no nia sala-na'in. You tell Pedro, "Pedro, han." Ita dehan ba Pedro, mai han. When he asks you, "Where is the food?" Bainhira nia husu, "Hahán ne'ebé?" You tell him, "It is the spiritual food." Ita dehan ba nia, "Ne'e hahán espirituál nian." Ah, that one would be good. Ida-ne'e bele sei sai di'ak liu. And then we also pray God Ita mós sei halo orasaun ba Maromak to help us use all the method that works here in Timor-Leste. Ita bele uza métodu hotu ne'ebé mak iha Timor-Leste. Here in Timor-Leste, people do not do crusade like Kenya. Crusade. Evanjellu ba Ema ba públiku. Iha Ema ne'e, ba públiku. Iha ne'e, ema Timor-Leste sira la halo evanjellu iha públiku. But there are other methods we can use to reach the lost people. Maibé iha métodu seluk ne'ebé mak ita bele uza hodi fahe ba ema lakon, ema sira ne'ebé mak Let us also pray that God will help us Mai ita mós halo orasaun hodi Maromak bele ajuda ita to use methods that can work here in Timor-Leste. Hodi uza métodu ne'ebé mak bele la'o iha nasaun ida-ne'e. And we have also learned that evangelism is a gift also. No ita mós aprende ona katak evanjelizasaun ne'e prezente mós, prezente ida. We pray God anoint us with the gift of evangelism. Ita halo orasaun hodi Maromak fó ba ita prezente evanjelizasaun nian. Let us take some time and Mai ita gasta minutu balu hodi halo orasaun. Let us conclude. Okay, ita-nia ibun. Imi dehan, imi-nia Aman, Apá, larehan. study that we have done, emphasis on evangelism. Tanba ita-boot nia liafuan ne'ebé mak ami remata ona iha parte evanjelizasaun nian. And we have seen evangelism is a great business. Ami haree ona katak evanjelizasaun ne'e bisnis ne'ebé mak furak. And how it is important to you even when one sin Ha'u iha santidade. To practice holiness. Hodi halo, aplika santidade. So that we can be used by you to reach the lost. Atu nune'e ita-boot bele uza ami hodi ami bele lori ema lakon sira. And also to set a standard No mós halo ami hodi ami bele hamriik. That sinners can follow as an example. Katak ema sala-na'in sira bele tuir ami-nia ezemplu. We are praying also for the empowerment of the Holy Spirit. Ami mós husu Espíritu Santu nia podér. We have seen that evangelism is also a gift. Ami mós haree ona katak evanjelizasaun ne'e mós prezente ida. And we are praying, oh Jehovah God, you pour the gift of the evangelism here in this church. No mós ami halo orasaun ita-boot fakar prezente evanjelizasaun ba igreja ida-ne'e. Also give us the empowerment of having faith, the gift of faith. No mós fó ba ami hodi ami bele iha espíritu fiar nian. Healing and working miracles. Kura no halo milagre. Because when these gifts are used together with evangelism, Tanba bainhira prezente ida-ne'e uza hamutuk ho evanjelizasaun, many people come to the kingdom. Ema barak mak mai ba reinu. God, I also pray you help us as a church Na'i, ha'u mós halo orasaun hodi ita-boot ajuda ami nu'udar igreja. To have the spirit of evangelism. Hodi iha espíritu evanjelizasaun. Let it always carry us throughout the day. Husik ida-ne'e nafatin lidera ba ami iha ami-nia loron hotu. So that whenever we go, Atu nune'e iha fatin ne'ebé de'it mak ami bá, we have that motivation to share your word. Ami bele nafatin motivasaun ida-ne'e hodi fahe. And we have learned that evangelism is possible because God, you are holy. Ami aprende ona katak evanjelizasaun ida-ne'e bele tanba ita-boot mak santu. It's out of your love, Karik la husi ita-nia domin, your mercy, ita-nia laran-luak, your patience, ita-nia pasiénsia, your faithfulness, ita-nia fidelidade, that evangelism is possible. Evanjelizasaun ida-ne'e posivel. And it is also us having that kind of holiness. No mós ba ami mós bainhira ami iha santidade ida-ne'e, That evangelism is possible. Maka evanjelizasaun ne'e posivel. Help us as a church. Ajuda ami nu'udar igreja. Give us the love of the sinners. Fó ba ami domin ba ema sala-na'in sira. Give us the mercy of sinners. Fó ba ami laran-luak ba ema sala-na'in sira. Give us faithfulness, O Jehovah God, Fó ba ami fidelidade. To fulfill the Great Commission. Hodi halo kompletu By sharing your word. Komisaun ne'ebé di'ak liu husi fahe ita-boot nia liafuan. God, give us patience Na'i, fó ba ami pasiénsia. In the course of doing evangelism. Iha parte halo ita-boot nia evanjelizasaun. Many have left evangelism because of not being patient. Ema barak mak husik ona evanjelizasaun ida-ne'e tanba sira pasiénsia la iha. And Jehovah God, I also pray you help us. Maibé Na'i, ha'u mós halo orasaun ita-boot ajuda ami. In this context of Timor-Leste, Iha kontestu Timor-Leste nian, to apply the methods which are available. Hodi aplika métodu sira ne'ebé mak bele. Whether it is sharing testimony, Ida-ne'e atu fahe kona-ba testemuña. Whether it is walking in holiness, Ka ida-ne'e kona-ba la'o iha santidade. Whether it is evangelizing by example, Ka ida-ne'e liuhusi evanjelizasaun liuhusi ezemplu. Influencing in the workplace, in the family, and everywhere else. Hodi influénsia ba servisu fatin, ba ami-nia família no mós fatin seluk. And God, I also pray you bless our online ministry. Na'i, ha'u mós halo orasaun ita-boot fó bensaun ba ami-nia ministériu online. Whenever we post your word, Bainhira de'it ne'ebé ami post ita-boot nia liafuan, let it reach as many people as possible in Husik Timor-Leste. Ida-ne'e bele to'o ba ema barak iha nasaun Timor-Leste. And those who see the word, No ba hirak ne'ebé mak lee liafuan, let the word bring change in their lives. Husik liafuan ne'e lori transformasaun ba sira-nia moris. So that even they can receive you, Jesus, and be transformed to holiness. Atu nune'e sira bele simu ita-boot hodi hetan transformasaun ba santidade. I also pray for Thursday. Ha'u mós halo orasaun ba loron kinta. When we post a healing and deliverance message, Bainhira ami post kona-ba kura no liberdade. In our YouTube channel. Iha ami-nia YouTube. So that even people who are in Foho, Atu nune'e ema sira ne'ebé mak iha foho, who cannot reach us, ne'ebé mak labele to'o ami, they can hear your word. Sira bele rona be Ita-Boot nia liafuan. And they, with their problems, No sira-nia problema, when we pray together with them, bainhira ami halo orasaun ho sira, you can deliver them. Ita-Boot bele halo livre sira. So God help us in all our endeavors or in everything we do. No Na'i ajuda ami iha parte hotu ne'ebé mak ami halo. God, I also pray that you bless us because of other needs. Ha'u mós halo orasaun Ita-Boot fó bensaun ba ami iha ami-nia presiza seluk. Every physical need that is represented here. Presiza fizikalmente ne'ebé mak reprezenta iha ne'e. I pray you come through for each one of us. Ha'u halo orasaun Ita-Boot fó ba ami ida-idak. Be it financial need, Ida-ne'e atu kona-ba finansiál, family need, ba família, or community need, ka komunidade, work need, ka servisu fatin, come through for us. Mai fó ba ami ne'e. I also pray, God, for our spiritual needs. Ha'u mós halo orasaun Na'i ba ami-nia presiza espirituál nian. Where we are struggling with our salvation, Ne'ebé mak ami iha dezafiu ho ami-nia salvasaun. God, give us spiritual answers. Na'i fó resposta espirituál nian. Where we are struggling because of ministry or the purpose, Iha fatin ne'ebé mak ami hetan dezafius kona-ba ministériu ka objetivu. God, by the power of your Holy Spirit, make our purpose clear day by day. Na'i ho Ita-Boot, liuhusi Ita-Boot nia podér Espíritu Santu nian, Ita-Boot halo klaru tujuan ba ami. In Jesus' name I pray and give thanks. Iha Jesus nia naran ha'u halo orasaun no agradese. Amen. Amen.